Beggún, mane, yián noóileyo, añára insán asé de, añára mehénnot gorí diyum. Kucíc honó hálotor modde borbad no zaibo. Kucíc borbad giyé de honó mikká nái de. Kucíc, tuáñra kucíc gorát táiba de honnán, añára direct universityr modde uçíbolla añára access noóileyo. Añárattú ehón alhamdulillah fura duniyar añárar átot. Zibá mobile asé, ibáre fura duniyai nize átor modde loiyaré fakkai fán. Bodda bodda universityr modde ódde fonná study goródde endilla elóm ókkol tuáñra mobile ottú hásil goríbolla access asé, tuáñra goittó sótto. Albotta tuáñrar mehénnot ki goré, muti goré. Toi aijja alóti tuáñra hás gorí mobile ore behar rastar modde use no goríba. Zeddúr ar mobile e tuáñrare, zeddúr hotá mottú, mane biccác ódde, mobile e fuaindóre noóile kúser ekkainú jahannamot nizaibo, noóile kúser ekkainú jonnotot nizaibo. Ela hén óile, eçé dahá zadde ehón añárar koumor mobile use gorá loffa zadde, mobile e kúser ekkainú foijjonto fuain jahannamor torof tane. Ar ser ekkainú be, horódde ki ate no hogan. Tóile añárar use gorá héndilla ói giyé goi. Añárar usage beci hom ói giyé goi. Sissán bála asé, mogor estemal gorá ki ói zargoi? Bála ói zargoi. Hétolla bóli Allar waste tuáñra elóm foijjonto tuáñra mobile ore ehón zendilla mone héndilla use gorí zano. Toi tuáñrare mobile ore bála hamor modde tuáñralla hadot aiyé de, tuáñrar moumor next generation ókkololla hadot aiyé de, héndilla bóli tuáñra estemal goríba. Yián mor nosiyot tuáñrare. Fariba incállah? Incállah. Tuáñra kula hale bekkún borbad di felibo de ekkán sis siba honno mobile. Tuáñra kula hale tuáñrar torkiyati no fosaibo de honno mobile. Ehónor halot fil hal zobanar modde. Ehón lacci zobana ziba soler, iba fura tore guide goredde sirif mobile e. Mobile táile gúm zai faror, mobile no táile gúm zai no faror. Te dur mori ar hobor de buijjí. Mobile sar no táile gúm zai no, ehére asúl lage. Te hétolla bóli mobile e ehón guide gore bana giyé goi. Ehón mui beci se hotá yián hoiccé modde, mobile e tuáñrare kúser ekkainú bála, kúser ekkainú gom gorí faribo de héndilla halotot. Ehón tuáñra honikka hotá abdor ehón mobile or bare. Beci se mobile or hotá ehón loi giyé goi. Hétolla mobile ore incállah mui acá gorom de tuáñra aijja alóti mobile ore misuse no goríba. Fariba incállah? Incállah. Te fariba incállah. Ar ehón añárare eçé elóm ziba fora, iba sábe, elóm ziba añára foraiyí, iba ehón 21st century r mazé bóle añárar héçe fañssúa C loi, hoó C? Five C loi sáde elóm ore ki goré? Elómor fora system óilde hoó C loi? Five C. E mani ehón elómdar ókkole acá goijjé de, añára five C loi zodi fuaindóre educate gorí do, te fua híba sáde 21st century loi kañi gorí de héndilla uggúa educated person boni aibó. Héndilla uggúa tará báfiyaré five C loi fuaindóre mani training goríbolla, fuaindóre ki, mani mastor, mani elómdar ókkole faisala goijjé. Héçe tuáñra hoi faro ek lombor C ki de? Collaboration. Collaboration. Ek lombor C ki de? Collaboration. Collaboration mani óilde kupon pawan. For example, kupon pawan soyó area. Añárattú collaboration mani óilde añárar baicca mani buzíle. Fonná foribar somot de collaboration mani óilde mesal ekta fonná system or mazé endilla group banai. Group banai, group A, group B, group C. Toi baade ekkán fonnáre, ehón fonná forar system mastor buzáibo de no. Mastor tuáñrare mani mocuwara dibo de. Tuáñrare mani word kotá buzar goijjé, yiánor mazé, yiánor definition e group e ki buijjó? E group endilla endilla gorí moksod mana ki buli hoile, mani idea ókkol endilla group banai banai, group banai banai hoile ekzonor hín ekzone idea ki óibo, share óibo. Ar ek group e ar ek group or sáte mani idea share goríbo, tuáñra to iba ki buijjó, tuáñra endilla gorí are. Mani collaboration mani óilde arettún ek báiyor idea arek báiyore ki gorón, share gorón. Ar ekzonor loi ekzon ze hono hamor mazé kupon gorí are mocuwarar sáte gorón. Yiánor moksod. Mane tui ekkán elóm zanos, yián ibá, ibá ere foóñson. Yiánor mana óilde, accá, tui ekkán zanos, ibá ekzone ekzon share gorón. Mane nize zano de sis, yiánore endilla gorí are elómore foron. Ek lombor. Dusra lombor, mui baicca gorí, mui yián, mane baicca gorí buzai diyum. Dusra lombor or mazé óilde communication. Tóile communication or mazé sáde mane hondilla communication asé. Mesal, mane speaking, listening, communication ókkol ota, baade reading, baade writing, iín ókkol communication skill or mazé. For example, communicate hoile, for example, uggwá manúic, mane, ekkán dahar mazé hotá loi, añárattú mesal hotá loi maincóre ki gorá foré, communicate gorá foré. For example, tuáñr dukkór ere sáde Añára UN Secretary Antonio Guterres aiccé, íbaré tuáñrattú mani hotá añára duk faidde, añára ocánti faidde, iín ókkol buzá foré, héen óile zubaniyo communicate gorí fare. Moóci fare, zubaniyo ki gorí fare? Buzái fare. Añára ene ene héen gorí zubani. Ar zubani no faror, mani lekíyaré. Moóci gorí tate mani endilla muckilot fori giyé goi, zuban hoóbolla mouka no. Héen óile moóci basse lekíyaré ki gorí fare? Communicate gorí fare. Te añára héndilla kessú sisoré no zani de sis ókkol añára kitab ókkol, bodda bodda kitab ókkol foríle añára héndilla idea ókkol, añára mani oinno zonor idea ókkol añára ki gorí faiyum. Héen óile yián ekkán communication or mazé. Ar zone ki goijjé hoódde Amerikar mazé, yián añára no fúnile añára magazine ókkol forana, dosana news ókkol, sport news ókkol, mani magazine ókkol foríle añára hé ki óiye añára zani farim. To yián communication or duara añára mani reading, mani ki hoó, listening, fúnile, misale radio fúni hóbor fúni, iín ó de communication or bútore. To endilla añárattú SEC ókkolore communication añára zindigir mazé yó, aijja fonná fori baade yó, añárattú hár ekkán sisor fonná forar, fonná hoóar, ar saade ar zone ki hoódde yiánoré fúnar, mastore ki hoódde, bodda ki hoódde, saade mati mati to yiáno zururi, yiáno saade, yiáno communicate no. Fúnon yiáno communication ó de. Fúnai foribo, ar zone ki hoódde yiáno fúna foribo. Te ar mike ki mike yiáno nizottú fori sa foribo. Aijja folana dahá ma ki, dosana dahá mane ki óiye, iín ókkol añárattú ar hon elóm, ki ki foille añárattú mani elóm hásil óibo. Iín ókkol añárattú ki gora foribo, fora foribo, leká foribo, fúna foribo, hoó foribo, iín táka foribo. Dui nombor sim mata hotá hoiye. Te fonná foribar somot de híba táka foribo, mastore ki hoór, tuáñrattú fúna foribo, fora foribo, iín ókkol héçe fonná foribar somot diba estemal goijje, híba tuáñra nizor real life or mazé ki gorí faro, estemal gorí faro. Mosasar hotá moksod óile yián. Hotá clear? To moksod turki de yián óile tin nombor or mazé óile critical thinking and problem solving. Héen óile añárattú honó ekkán sisoré saade héen bang gorí ar faisala loi félai no fari. Honó ekkán sisoré bang gorí saade mani folana bole en tor, tuáñre gail diye masalan ki, íbar aijja loi, héen gorí bang gorí doure tiyai zai no fari. Agottú tottú honó ekkán sis tottú honó ekkán sis tor muúntu boijje de héen gorí, tottú yián or hotá critical báfa foribo. Yián naki molla luksan óibo, naki molla faida óibo. Yián or